Kénten gelah ban benot tuh. Eh, cek, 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 cek. Boleh kéné. Kenapa méméné? Sané mangkin apa niki, Anda? Ah! Gembira, Mas. Mas, napi, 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 Kang? Apa? Iya, beda. Iya. Oh, iya, saja apa orang mémé? Iya. Wéh, wéh. Gusti. Oh. Yo, ha, asaman. Jo, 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 jo. Kenceng, Gusti. Niki, Gusti. Tapi makin sapuniki, aduh. Ah. Né mara main negara aja. Iya, mula. Mula kéné. Pas. Jani. Jani bener kali kongos kali. Élingan. Élingan, élingan. Élingan. Aduh. Oh, Soma, Anggara, Buda, Wraspati, Sukra, Saniscara, Dité, bin pitung setél meli kala. Gelang bin. Gelang bin pitung setél. Soto setél apa yang ini? Apa orang tu? Dah, dah ingat. Adil lah, dum, nah, dum. Udah, udah, eh. Dum, dum, dum. Dum, dum, dum. Apa dum? Dum. Iya, gini, gini. Dum. Pasti man. Siap. Eh, siap, siap. Nama aja deh, Jon. Oke. Apa urusan? Apa? Tatkala wengi malih jebos, Gusti rauh mriki. Macelep ke kamar tiangé, tiang takut. Mé, udah manja, kenapa? Lihat, Ci. Tadi kita lihat. Loh, kamar peteng-peteng. Sing, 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 sing dadi ora. Sing dadi ora. Mana dia? Eh, iya, iya. Eh, kembali dua, kenapa? Aku dagangan mémé itu. Oh, kembali dua, kenapa? Udah bisa beli? Hah? Sing misi mayah. Hah? Sing mayah. Jemak pokoknya. Eh, sing, sing, sing nyén mau corek di tembok. Main mémé itu. Tekan nih. Tekan dua. Dua. Biar gitu. Jemak. Main, main. Hei! Blok-blok, Bejang! Blok-blok, Bejang! Apa, Bé? Bumung bolong, Céné. Dia tak ada bolong, Bang. Dia nak bolong. Orang. Oh, nih, nih, oh, nih, sini. Nih, nih, sini. Nih, sini. Sini. Oh. Iya, nih. Iya, nih. Iya, nih, kanti kuang uyang-uyang nasi, eh. Hah? Mama, ang minum dua boné. Hah? Mama dua boné. Hah? Nih, Bang, mau ngobrol nasi, eh. Sing uyang-uyang nasi sakit, ada anu ujung. Ujung apa sakit? Sadar lén mula deh. Kenapa? Mémé kalau ke dagang emas, malu. Ya. Ya, ke dagang emas, beli saté. Nah, ini takut. Ini yang beli. Tapi jangan tua. Suh. Sing ngidang ulas bener. Ya seken uyang gitu, ulas di negara. Dan misi ongkop. Oh. Ya. Oh. Nggih. Alin tan lengak sing ada. Terus sing ngidang ulas, ngidang medam ada né. Tadi kata. Ongkop. Lén negara jak uyang kita pulas. Kan bang orang. Nggih. Kalau dor lagi jak ngendor, dor, ya. Tinjak, tinjak, lewat pulas. Tak sing ini yang tak betul ini dulu, nama ada lagi tak. Saya tahu ada lagi tak contoh. Kalau gitu, Bu. Nah, ono lah tuh, tuh. Ada ini. Iya. ada nak lah ini. Oh, sing tawang. Nah, yang begitu ada kalau orang masih. Betunian apa? Betunian baik alat pulas lalu nan. Ya, mana? Mana? Mana turun? Jani kok dadi manak wong cengkeh. Hah? Nyun! Awak, nyun, nyun, nyun. Kau siapa ni? Wah! Ih, ada nggak sih ngewet kamen? Udah ngewet kamen loh. Kamen, nyun. Udah ngewet kamen. Wih, jangan dong. Jangan dong. Oh iya, tawang ye. Oh. Si Maret kuwi, yene mau buka. Wih, lo, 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 lo. Aduh, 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 aduh. Ada godogan. Oke. Mau tumpuk begano. Kungking, kungking. Tumpuk begano. Sakit. Aku cak itu. Kungking. Kingkung. Pane kodok gede. Kuki, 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 kuki. Apa petang sih? Undang bodoh kan. Siap nih, Bang. Siap. Ya. Sing malah ada nak nawang. Yakin jauh. Siap. Hak, hak. Mai. Kanti né sugih. Kanti né sugih. Oké, jangan ganggu. Oké, mati udah. Oh, malu kita mati. Aduh. Aduh. Sing ada, pasti tuh itu. Jani ngeték pipis malu jani né. Ngeték pipis. Dagangan ngeténan. Eh, kenyang, kenyang. Lawannya. Anak lo. Ada anak muani. Ané bibi nginep tuh. Oké. Yang muani tuh ada di Madé Sudiano. Wah. Muani. Nang sané ini. Muan Luh Negari. Muan Luh Sukreni. Atau cara mana apa? Di sini. Orang cai to. Uli jodoh. Yé. Wah, wah, ngomong. Ini mau mémé. Ini Madé Sudiano lu. Hei. Inget sing mémé pidan. Dogén mémé ditu di Manggis Karangasem. Lah mémé kurenan ané madan beli Madé Raka. Oh, saja sih. Oh, pakai itu kan? Lah mémé pianak. Ané madan Luh Widi. Wah, begitu jadi, Bang. Lih Luh Widi. Ya, ada ané betul. No madan Luh Sukri. Duh. Ini semua apa, mémé? Duh. Apa orang jadi kau? Iya. Ngawak-ngawak jadi ngomong. Ini ngawak. Tuh, nice gitu. Sing. Sing. Apa orang gede orang dong? Luh Widi. Oh. Tuh gede ini, gede ini. Kéwala sing tawang. Nyén reramané. Ida, sampunang Ida napak sareng titiang, Ida. Beli mai nak suba makejang ngayang nawang. Yén sing mula yasa men ané urip kéngkén ulune ada iluh dini jani. Beli sing sida lakar nawang, dija kadén iluh buka jani. Ini jani pangidih-pangidihné ajak iluh. Wah, besik. Panggah sampun iluh. Biasa semuanya orang ajak ini kéngkén. Sujatian iluh buka jani. Sing nyandang iluh lek, sing nyandang iluh sebat buka kecu. Apa buin jani iluh suba alah anak cerik, ané madan I Gustaf. Lah bareng-bareng iluh. Ada beli dini, ada beli kantor ajak beli mujani. Lan bareng-bareng. Apa buin beli ajak iluh ketemu muwit uling di Mahis. Sing pilih beli, wirang beli ajak nyama, sing laku lempas, kéngkén pemesan. Ada bayangan. Imane Ratu, dan juga Lah jadi iluh sing anak sebab. Padahal pak pelewehan ini. Ada beli mujana ajak beli kantor ini, ané pebareng ajak. Cuma sini tanah Buleleng. Yo, itu apa gue mani Korean lu ada kéngkén. Masamat saro lu. Ada beli dini, ada di kantor ajak mujana. Né jani sing nyandang iluh sebet nggih. Di sisi anak nu liu ada beli kan sing né. Anu né jani iluh sebet sebet. Beli kantor, kita masih beli. Ya, berarti beli itu malah bukan pendapat itu. Jadi, kéngkén coba, cek égar kata lu, sing salah, lu sebab. Nggih, yén kadi asapunika, Ida. Sayuwakti buka raos Ida. Tiang jagi majeng Ida. Matur suksma majeng Ida. Matur suksma majeng ledang Idané. Nah, kéto masih beli ajak dadua. Tiang matur suksma. Ajak legang beliné. Suba matimpal ajak. Yén bola Sutrini, kéné dulu sini kayak makenyem kéné kan lu. Kan banyak. Kan. Kan lebih. Ini kalau saja sabjina karman lu jalan hidup ini di jagat. Sing ana iluh sebet. Lan bareng-bareng jadi nasib ring Ida Hyang Brahma Kawi. Apa buin ada anak cenik I Gustaf. Pang sida juga di anak alit ada si Putro di Korea. Ada beli bujana, beli kantor nih kal bareng ngurin ngumpul. Ada masih beli. Sing nang Luh nak. Apa buin kiamat ngajak beli. Ada ni raga untuk rubit dengan manis. Yén sapunika, tiang ngiring napi kayun. Eh, eh, apan jadi ketemu ajak Luh. Bang, apa kabar? Petisi ini. Tuh. Né beli ngemang bekel. Pang apa jisin né? Pang ada anggon Luh. Ngomong ini ajak anaké Hindustan. Mani yén ada uang, ada apa-apa. Nah, sampai beli né kita ada kantor beli mujana di Tegalan dingin banyak. Nggih, Ida. Tiang jagi tunas niki. Suksma atur titiang majeng ring Ida. Tuh, yén apa kéto? Né lakar nutung majalan malu makan ada gegaén ditu di Tegalan. Nyuhun sing pragat nyén malapan yang ketek. Nggih, Ida, alang-alang Ida mamargi nggih. Dumugi Ida setata mulih atur. Nah, kéto masih Luh pang sida lah ayu dan kerja.